Aningaasat 1 million koruunit sinnerlugit KNAPK-p allaffeqarfianiit Hongkongimi aningaaserivimmut 2019-imi nuunneqarsimasut kattuffimmit paasineqarpoq. Aningaasat nuunneqarsimasut kattuffimmi nuunneqarsimapput, taanna paasinikuuarput. Hackerisoqarani namminermi nuunneqarsimasut. Marlunngornermi TV-kkut nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. KNAPK-mi aningaasatigut peqquserluttoqarnersoq kattuffimmi siulersuisut eqqartuussissuserisut suliffeqarfiat aqqutigalugu januaarimili misissuititsisut nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiaq allappoq. Aningaasat 1 millionit koruunit sinnerlugit KNAPK-p allaffeqarfianiit Hongkongimi aningaaserivimmut 2019-imi nuunneqarsimasut paasineqartoq siulittaasup Nikkulaat Jeremiassenip Qanoruumut oqaatigaa. Maani KNAPK-p allaffeqarfianiit qarasaasiaq atorlugu maanga Hongkongimi aningaaserivimmut 1 millionit koruunit sinnerlugit nuussisoqarsimanera paasineqareersoq KNAPK-p siulittaasua Nikkulaat Jeremiassen oqarpoq. Aningaasat nuunneqarsimasut kattuffimmi nuunneqarsimapput, taanna paasinikuuarput. Hackerisoqarani namminermi nuunneqarsimasut. Nikkulaat Jeremiassen KNAPK-mi ukiut pingasut matuma siorna siulittaasunngorami aningaasanik peqquserluttoqarsimanera pasitsaatereersimanerarpaa. Qarasaasiakkulli serlersaarisoqarsimasoq siullermik isumaqartoqaqqaarsimagaluarpoq. Siullermik oqartoqarami hackertittoqarsimasoq. Kisianni misissuisitsereernermi uanga sioqqullungali aamma paasineqarsimavoq hackerisoqarsimanngitsoq, kisiannili kattuffimmi namminerminninngaanniit nuussisoqarsimasoq. Aningaasat tammartut kapisillit pillugit suliniaqatigiiffinnit marlunneersuupput. Suliniaqatigiiffiit marluk tassaasut Atlantic Salmon Federation, Amerikami avannarlermi suliniaqatigiiffik, kiisalu North Atlantic Salmon Fund, Atlanticup avannaani kapisillit pillugit aningaasaateqarfiusoq KNAPK-mut ukiumut aningaasaliisarput. Aningaasat kapisillit nunatsinni tunisassiorfinnut tunineqarsinnaanngimmata aalisartut aalisakkanik allanik aalisarsinnaalernissaannut ilaatigut atugassaagaluarput. Isumaqatigiissutit uku ukiuni isikkani marlunni atuuttut allaffissornermi aammalu kapisillit pisarineqartartuni ilaatigut nakkutiginninnermi atorneqartussaagaluit taakkua soorunami annaavagut. Unali ajornerpaajuvoq ilaasortatta inuussutissarsiornerminni kapisillit avaqqullugit allamut saannissaraluaminni tapiissutissaraluit taakkua pineqartanngimmata massakkut, taanna uggornartorujussuuvoq ilaasortagut eqqarsaatigalugu. Kapisillit pillugit suliniaqatigiiffiit marluusut aalisartut piniartullu kattuffiata KNAPK-p Kuntumut iserfigisinnaassaanut aningaasanik 2019-imi nuussisimapput. Aningaasat tammaaneqartut paasineqarmata suliniaqatigiiffiit marluk Hongkongimi politiinut nalunaarutiginnissimasut Sermitsiaq allappoq. Nikkulaat Jeremiassenilli KNAPK suli politiinut suliassanngortitsisimannginnerarpaa. Taanna politiinut suliassanngortissavarput aatsaat ulluinnarni aqutsiviup siulersuisunerullu piumasarippassuit. Aningaasat tammartut pissutaallutik KNAPK ukiumut 400.000 koruuninik Nikkulaat Jeremiassenip annaasaqartarnerarpaa. Imminut toquttoqartarnerata pinaveersaartinniarnerani innuttaasut peqataanerusariaqartut meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede oqarpoq. Sallerpaamik meerartagut ikiorniarlugit suleqatigiikka. Inuiaqatigiinni pitsaaliuinermi susassaqarfik pillugu meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede tusagassiorfinnik ullumi katersortitsivoq. Imminullu toquttarneq pinaveersaartinniarlugu innuttaasut oqallisiginninnerullutillu inooriaatsimik allannguisariaqartut ilaatigut oqariartuutigaa. Innuttaasunut peqataatitsinissaq oqariartuutigivaat. Kisianni oqanngilatit qanoq peqataatitsissanerlutit, qanoruna peqataatitsiniartutit inuiaqatigiinni? Aap, tassa naalakkersuisut suliarinikuuaat imminortarnerup akiorneqarnissaat pilersaarut qamani taamatut taasoq. Tassani allannikuuarput inoqarfinni suleqatigiissitaliornikkut ingerlanneqassasoq innuttaasut akuutinnerisigut taavalu aamma oqallitsitsinikkut. Pisariaqartitarpoq anginerpaaq uaniikami inooriaatitsinni nipangiussinerujussuaq allanngortinniarlugu suliaq ingerlanneqassasoq taavalu aamma Tusaannga paasisai naapertorlugit, meeqqat inuusuttut inersimasut utoqqaallu kiserliortut amerlasuujusut misigissutsimik anersaakkullu. Taamaammat ammanerusumik inooqatigiinnissamut aqqutissagut tassuuna aamma suliaralugit ingerlapparput. Taavalu aamma akuutitsineq imaqartissaavoq inuusuttumiit inuusuttumut oqaloqatiginninnermut taamaattunut sakkissanik pisariaqartitanik siammaanissaq. Innuttaasut qanoq peqataatinneqarnissaannut suliniut nutaaq qaqugu saqqummiunneqassanersoq Aqqaluaq B. Egedep suli akisinnaanngilaa. Sammisamiiginnassaagut. Ullumikkummi septembarip ulluisa qulingat tassaavoq imminut toqunnissamik pinaveersaartitsinermut nunarsuaq tamakkerlugu WHO-p ullorititaa. Naneruummillu ikitsinissamik Paarisa kajumissaaruteqarpoq. Paasinikuuarput isumakkut peqqissusermut isumaqartartoq nunatimaaniinneq. Ullumikkut tassaavoq 10. septembari, imminut toqunnissamut pinaveersaartitsinermut ullorititaa. Suicide Prevention Day ullumikkut. Tamannalu malunnartinniarlugu nunatta sineriaani aaqqissuussanik assigiinngitsunik pisoqarfiussaaq. Naneruutimik ikitseqatigiinneq, pisoqatigiinneq, eqqaasinnaavakka soorlu Tasiilami inuusuttunut sammisaqartitsiniarmata. Aamma Qaqortumi Campus Kujallermi saqqummiussitsiniarput. Taavalu Kangerlussuarmi aamma taamatut pisoqatigiillutik naneruumik ikitsillutik iliveqarfimmi. Ialav september imminut toquttarneq akiorniarlugu WHO-p nunarsuaq tamakkerlugu ullorititaanit septembarip qulinganit aallaaveqartoq Paarisap ukioq manna 2024-mi siullerpaamik malunnartissavaa. Ialav septembari tassaavoq qaammat imminut toquttarnermut pinaveersaartitsinermut sammisaqarfik. Tassani pingaartissimavarput saaffissat taavalu neriuumik tunniussisinnaasumik iliuusissanik tunniussinissaq. Qamani qulequtaralugu imminut toqunnissamik pinaveersaartitsineq pillugu periusissiami 2023-2028-mi misissuinerit ilaatigut ima imaqarput. Illersuutaasut killilimmik nunatsinni misissugarineqarnikuupput, kisianni tassani pineqarsinnaallutik isumakkut peqqissusermut iluaqutaasinnaasut tassani nunamiinneq, ilaqutariinni iluani peqatigiinneq, utoqqarmut attuumassuteqarneq ilaalu ilanngullugit tassani pineqarsinnaapput. Ulloq manna malunnartitseqataaffiginiarukku naneruutinnguamik piareersaareersinnaavutit. Unnugu arfineq-pingasunut Paarisamiit kaammattuutigivarput naneruummik ikitsissasusi Igalaamut, imminut toquttarneq pinaveersaartitsineq pillugu kaammattueqatigiinniarlusi, imminut toqunnikut eqqaaniarlugit taavalu imminut toqussimasumik qimagaasut misiginneqatiginiarlugit. Oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsiguit Tusaannga 801180-imut sianersinnaavutit imaluunniit 1899-imut SMS-erlutit. Manna mittarfik tassa Nuup mittarfittaava juunimi itersaqalermat aaqqiivigineqarallarnerani ulloq ataaseq matoqqatinneqarnikuusoq maanna aaqqiiviginissaa pissutigalugu mittarfik tallimanngorpat unnuaaniit ataasinngornerup ullaassaata tungaanut matoqqassaaq. Mittarfimmi itersaq itersaneqqinnginnissaa qulakkeerniarlugu matuneqarallassasoq Greenland Airports Facebookimi quppernerminni allapput. Piffimmi tassani angallattut ikinnerpaasarneri pissutigalugu ulluni taakkunani itersarneq aaqqissornissaa toqqarneqartoq nassuiaatigineqarluni. Qeqertaaqqani Orkney Islandsimi Island Games 2025 ingerlanneqassaaq. Timersortartut nunatsinneersut aamma peqataassallutik. Island Gamesip 2025-mi ingerlanneqarfissaa Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffianni ineriartortitsinermut pisortap Poul Petersenip qanimut takusarsimavaa. Alutornaqaaq tikillugu, tassa juulip qaammataangaa ukioq manna tikeralaarparput. Kalaallit Nunaat sinnerlugu Island Gamesimi peqataasussat nalunaarutigineqareersut tassaapput suloqartartut, arpattartut, naluttartut kiisalu golfertartut. Qeqertaaqqat Skotlandip eqqaaniittut 22.000-inik inoqarput. Tikinniarneri unammillernalaarsinnaasut Poul Petersenip oqaatigaa. Unammisartuutitsinnut taanna arlaatigut pinngitsoornani sunniuteqalaartussaassoq massakkullu misissorparput qanoq isilluta tassunga tikissinnaanersugut. Unammisartuutigut aqutsisut sungiusaasut tamaasa eqqarsaatigalugit. Tikinniarnera kisimi ajornartorsiutaanngilaq. Taavalu aamma neoqarnissaq misissorparput. Tassuunakkullu unammillernangaatsiartussaassooq pinngitsoornani. Massakkullu tassa nalunaarutigivarput peqataasussat qanoq amerlatiginissaat. Isikkammik arsaattartunut tunngatillugu sapaatip akunnerata siuliani paasisaqarput. Ajoraluartumik arsaattartuutigut peqataassanngitsut. Tassa makitsisoqarnikuugami kalaallit angutitai arnartaalu tamarmik makitsinermik peqataapput, tamarmillu ajoraluartumik makitaanngitsoorlutik. Unnuiffiusinnaasummi killeqarput. Qeqertaarannguuneralu pissutaalluni killilersorneqarpoq arsaattartut peqataasut qanoq amerlatigisinnaanersut. Tassa peqataasussat 12-innaassapput angutinilu taavalu immikkut aamma arnat. Taamaattumik aamma ukioq manna makitsisoqarpoq oqarnittullu uggornartumik. Uggornaraluartumik arsaattartuutigut peqataanngitsuussapput Island Games 2025 Orkneyimi. Kiffiminngaak kissaatigigaluarpaat unammiartortitatik ataatsimut ineqartinneqarnissaat. Taamaattoqarnissaali ilimagineqanngilaq. Ilimanarporlu aamma ila immaqa neoqartitaassasut illuinnarni ilaquttani. Taavalu taanna aallaavigalugu soorunami aamma piareersaatit qanormaa ingerlanniartussaassuugut. Siusuiakasimmik ingerlanneqarpoq. Taamaalillutik kalaallit normu femminngorniuttussanngorput. Nunarput sinnerlugu siorna peqataasut timersuutini ukunani peqataatitaqarput: atletik, suloqarneq, isikkamik arsarneq, nalunneq, nerrivimmi arsaararneq, triathlonernerlu. Maanna silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, taanna naariarpat Illeq aallakaatinneqassalluni. Unnussiorluarisi.